Hola, soy Renata Martínez, mejor conocida como Renimar, y soy egresada de Bosques International School. Actualmente soy docente en el Tecnológico de Monterrey de estudios creativos para diferentes carreras de ingeniería, negocios y del área de artes. En Bosques tuve la oportunidad de trabajar en muchas áreas creativas, en teatro, en música y en pintura, y redescubrí mi amor por el arte, porque ahí es donde comencé a trabajar con óleo, con diferentes técnicas y también con la actuación. Realmente es una escuela que te permite descubrirte como creativo y como artista, aunque sea en los primeros años de carrera. En Bosques también se abrió la oportunidad de empezar en el área global, en el área internacional, con muchas materias en inglés, muchas materias con enfoque internacional, y creo que eso fue lo que también me impactó para poder tomar decisiones a futuro y también buscar un camino en el futuro internacional. Para todas las personas que piensan que no son creativas, yo les diría que es cuestión de intentar. En el arte nadie nace experto, todos tenemos la oportunidad de explorar quiénes somos como artistas, y les recomendaría a todos al menos darse la oportunidad de ver qué es lo que pueden lograr con sus propias manos. Soy Reni, orgullosamente Bosques International School.